Pratik İkili kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber OBS Studio nasıl indirilir videosu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce like olup abone tuşuna bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. İlk başta OBS Studio yazıyoruz. Şöyle ben indirmiştim zaten, hemen direkt karşıma çıkıyor. Şimdi OBS Studio indir diyor. Şöyle karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Şöyle tıkladık. Şimdi bu kurucuyu diyor. Bit, yani sizin bitinize göre. Şimdi şuraya bu bilgisayar yazıyoruz. Şurada çıktı. Evet, tıklıyoruz. Şimdi boş bir yere sağ tık yapıyoruz ve özellikler diyoruz. Bizim bit 64. Evet, şimdi kurucuyu indir diyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu sol altta indiriliyor. Arkadaşlar bizim oyun kanalımız da var. O da Yağız vs Fahri. Ona da abone olursunuz. Bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bizim iki tane kanalımız var. Birincisi oyun kanalı. İkincisi nasıl yapılır bu tarz videoları. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videoda da şey gelecek. Neydi? Dur bir dakika, unuttum. Aklıma geldi. OBS Studio'yu nasıl YouTube'a atılır videosu gelecek. Ve onun Bandicam'ı da gelecek. Bandicam nasıl indirilir? Bandicam YouTube'a nasıl atılır? Gerçi onların pek farkı olmadığı için sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Hadi az kaldı. Ve arkadaşlar bu videoda da ses ayarlarını da size göstereceğim. Onu demeyi unuttum arkadaşlar. Kusurunuza bakmayın, özür dilerim. Yani yüklendi değil mi? Dur, yüklenmedi. Aç'a tıklıyoruz. Şuradan şuna tıkla. Şuradan şuna. Şuradan. Şimdi karşımıza bir şey çıkacak. Bu ne? Evet diyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz biraz. Bekle. Buna next diyorsunuz. Ben yaptığım için olmuyor. Tamam diyoruz. Onları ilerliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi ben girdim. Şurada sağ altta ayarlara tıklıyorum. Başlangıçta otomatik olarak denetle. Tamam, bak bunu işaretliyorsunuz. Burada diller var arkadaşlar. Şurada da varsayılan yapacaksınız. Burada da yasama hasiyeti, ikisine tıklayacaksınız. Şurayı yaptık. Şu etkinleştir yaptık. Şunu da etkinleştir dedik. Şimdi ses. İlk başı varsayılan tıklıyoruz. Devre dışı. Hoparlör en alttaki. Bu da varsayılan. Bu da ikisi de hoparlör cihaza bağlı. Yok, yanlış yaptım. En üstteki. Tamam. Bozulma oranı hızlı olacak. Tepe ölçütürü örnek tepe. Bu da varsayılan olacak. Alttakine de etkinleştireceğiz. Ve kısa yollar nasıl yapılır? Evet. Şuraya F12 diyorsunuz. Ya kayda başlarken F12. Ve şapkalı G yapınca da durdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da biz öyle yaptık. Onu da demiştim. Gelişmiş. Otomatik yeniden bağlanan etkinleştir diyorsunuz. İşte görmüş olduğunuz gibi genele giriyoruz. Geneli anlattım. Yayın böyle. Bir de şu YouTube. Ben YouTube'da paylaşacağım için o. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımız 2 kişili. Ve videomuz bu kadardı. Kuzenimleydim. Ve like olup abone tuşuna bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bir dakika arkadaşlar. Evet diyelim.